Merhaba, Mazlum ben. Merhabalar, Sibel ben. Bizi biliyorsunuz biz gezdiğimiz, gördüğümüz yerleri mümkün oldukça çekip sizlere paylaşmaya çalışıyoruz. Bu kez konseptimize yeni bir üye kattık. Daha doğrusu kanalımıza yeni bir üye kattık. Arkanızda görmüş olduğunuz yakışıklı, bu tarafa gel bebeğim. Evet, burada görmüş olduğunuz yakışıklı HUSQVARNA SVARTPILEN 250 modelini aldık. Bundan sonra kamplara gittiğimizde ya da günübirlik gezilere gittiğimizde eksik olan aksesuarları tamamladıktan sonra bize eşlik edecek. Nedir bu aksesuarlar? Neden bunu tercih ettik? Biraz onunla ilgili fikrimizi söyleyelim sizlere. Öncelikle hafif arazi odaklı olması ve şehir içerisindeki performansının büyüleyici olması bizi cezbetmişti. Bunu neyle kıyasladık da bunu söylüyorum? Bunu biz Honda CB250R ve Honda CL250 ile özellikle kıyaslamıştık. Bunun yanı sıra KTM 250 Adventure'la kıyasladık. Bunlar Honda'ları çıkardığımızda KTM'ler şehir içerisinde biraz büyük kalıyordu. Daha uzun yol odaklı olduğu için bize sürekli dışarı çıkmadığımız için, yani doğaya sürekli gelemediğimiz için, iş, güç vesaire, bu yüzden hem şehir içi hem de böyle arazi odaklı olsun istedik ve Svartpilen'i tercih ettik. İlk tercihimiz Honda'ydı aslında. Motosiklet kalmamıştı. CL250'yi epey araştırdık. CB250R ise bize biraz küçük geldi ikimiz için ve artçı selesi yüksekte. Yüksekte olduğu için eşim bundan rahatsız oluyordu. Yani korkuları oluyordu. Hızı daha fazla hissediyor. Doğru. Evet, bu yüzden selesi daha düz olan model baktık ve Svartpilen bizim için biçilmiş kapsamda. 30 beygirlik bir gücü var. Tabi burada ben şunu da söyleyeyim, biz moto vlog kanalı değiliz. Yanlış anlaşılmasın. Öyle bir iddiamız da yok zaten. Sadece motosiklet seven bir çiftiz ve hani böyle artık dışarı çıktığımızda da motosikletimizle bizi çokça görebilirsiniz. Her şeyden bahsediyordum. CL250 neden olmadı? Çok bekledik, çok araştırdık. Hiçbir yerde motosiklet yok. 12 ay taksit, vade farksız 12 ay taksit kampanyasından dolayı herhalde satışları hızlandırmışlar. Kısmet bunaymış. İyi ki de bu oldu. Çünkü biliyorsunuz onun moto bloğu 500'lük için üretildiği için 250'lik arada böyle emanet gibi duruyor. Üstte boşluk, altta boşluk. Tabii Honda kalitesi o başka bir boyut. Ondan bahsetmiyorum ama görsellik olarak Bu motoru sonradan daha çok beğendik açıkçası. evet, çok yakışıklı. Bizi daha çok cezbetti. Evet. Bir maşallahınızı alırız bu arada. İnşallah motosiklet hayali olan ya da araba hayali olan bütün dostların da bu hayallerine bir an önce kavuşmaları ne diyelim mümkün olur. Umarım hepinizin gönlündeki sizin olsun inşallah. Neyse biz biraz bir şeyler içelim. Ara ara yine evet atıştıralım. Görüşürüz.
geleyim. Burada çok güzel atlar var. Yavaşça yaklaşalım bakalım korkutmadan. Çok güzeller. Çok. Gökyüzünün güzelliği. Doğa insana mutluluk veriyor gerçekten. Çok güzel.